بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. شرف كبير بأن نستنير من كلمات السيد الأستاذ محمد إيدير الصايغ، المدير السابق للشؤون الدينية لولاية تيزي وزو، وإطار سامي بوزارة الشؤون الدينية والأوقاف، مفتش مركزي ومستشار السيد معالي وزير الشؤون الدينية والأوقاف، يتفضل إن شاء الله في بيته وفي ولايته التي عمل فيها بإخلاص وتفاني، إن شاء الله في هذا الدرس تاع الجمعة، إن شاء الله ينور المسامع تاعنا ويشوف الآذان تاعنا إن شاء الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله عز وجل بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وخرج على يديه خير أمة أخرجت للناس تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر وتؤمن بالله. اللهم صل وسلم عليه صلاة وسلام دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، فخير ما أحييكم به تحية الإسلام، تحية الإسلام السلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الشيخ رشيد بالغ كثير في التقديم، وأشكره جزيل الشكر على الاستضافة والإلحاح الدائم على النزول كضيف في هذا المسجد العامر، مسجد العلامة الشرفاوي الأزهري، الذي كلما أتيحت لي الفرصة فأجدني شديد الارتياح وأنا أبلغ أدنى ما يمكن أن يبلغ مما تعلمناه وعلمنا إياه. شيخ راشد، نحن أكيد تحدثتم في موضوع الذي العشر الأواخر التي ثبت عنه صلى الله عليه وسلم: إذا حلت العشر الأواخر شد مئزره وأحيا ليله وأيقظ أهله. أي العشر الأواخر التي بها ليلة القدر، وهي خير من 1000 شهر، وفيها أيضا من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. فالمرء المؤمن يتفرس هذه الفرصة العظيمة حتى يستغلها في طاعة الله من ذكر وقراءة القرآن وصلاة ونافلة، وخاصة الصدقة. الصدقة، إن شاء الله، هذا العشر الأواخر هي الصدقة الجارية. جاء في الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا مات ابن آدم انقطع عنه عمله إلا من إحدى ثلاث: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. هذه ثلاث أمور التي بها يبقى الحساب الجاري للحسنات، وما أدراك ما الحسنة يوم القيامة. أي مثلا، ما يبقى يوم الكون تسالي يلدي يوم القيامة، أما يبقى ربي، إلا قد يفرس يوت المساكنية، يفتح سيدي ربي سبحانه وتعالى، دائما يعيد السبحة المسلمين، يسوع كان النبي صلى الله عليه وسلم، حميدنا، قالك يموت ومدان، العام يستاهل، الذي توارفع، الحساب الذي توارفع، حاجة ثلاثة غاوسيوين، ثلاثة أيام، لا يورث أسمي، لا يورث الغاشي، وإذا كنت ولا ربي سبحانه وتعالى، الشيء لا تسنى، لازم مجهود ولا لازم أفود ولا تسنى، ولكن لا تسنى، يعني يمكننا اسمها أسيدي حي. تمزور الصدقة الجارية، ماشي هي اليوم الصدقة الجارية، الحاجة أتي يوم يوم مع ربي، ذلك تمزور. مخلصين له الدين، إلى s nniya yeṣfan, iǧehden, ireṣṣan, belli ayagi ixeddem akka i wudem n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ad fkeɣ lamtila, kra n lamtila, matalan, yiwen ad yebnu lǧameɛ, surtout widak i d-ibennun clé en main, meɛna ad t-id-yefk yekmel. Beṣṣeḥ madam ur yettṛaɛi ara fell-as mbeɛd ma ikemmel, yuɣal ad yekcem deg wugur daɣen. Ad yefk tasarut i imawlan n lǧameɛ-nni, widak ad yesselḥun am ccix, netta i d aḍebber amezwaru n lǧameɛ, d leǧnabi neɣ lǧemɛiyya-agi ad iɛawnen, wagi ncallah jmiɛ yiwen iẓul di lǧameɛ-nni, ttwab-is ad yelḥeq lmetl-is i win i t-yebnan akkenni, wala yemmut yewweḍ leɛfu Ṛebbi. Dagi d tamezwarut, walakin lǧameɛ, mačči yal yiwen yezmer ad yebnu lǧameɛ, dagi tuɛer cwiya. Yezmer yiwen i taddart anda xuṣṣen waman ad ixdem lbir, ad irez lbir s ṛṛuxṣa, mačči ad iruḥ kan ad iɣez mbeɛd ad ixdem ugur nniḍen. Ad iɣez lbir, ad d-issufeɣ Ṛebbi anda ḥwaǧen. Jmiɛ yiwen yeswan tiqit n waman, ttwab-is ad yaweḍ ar bab-is, wagi d-isebxen akka, walaw yewweḍ leɛfu n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Yezmer yiwen tura ad yefteḥ une clinique. Aṭas merra lǧemɛa-agi, aytmaten-nneɣ ttseqqin-as, acu ur yebni ara sbiṭar, acu ur yebni ara clinique, axaṭer la clinique cwiya ɣlayet. Lǧameɛ ttekkin aṭas deg-s, bṣaḥ la clinique ilaq d yiwen, tani ad yebnu jmiɛ yiwen idawan, jmiɛ win yesfaydin i tmejjayt, neɣ wayen i s-id-xedmen ṭṭebba dinna, ncallah Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ad s-yekbel ttwab-is. Yezmer yiwen kan akka, ad d-aɣeɣ nnesxa, ad tenwu i wudem Ṛebbi, ad tafseɣ. Jmiɛ yiwen yeɣran laya deg-s, ad yesraḥ ttwab-is, wala wwḍeɣ leɛfu Ṛebbi. Dagi d tamezwarut, walakin dagi ur s-yezmir ara, mačči yal yiwen yezmer-as. Yezmer i nnesxa, yezmer ad yaɣ claquettes, neɣ ad yaɣ ḥaǧa yeḥwaǧen daxel lǧameɛ, aṭas isufar i tt-iḥwaǧen daxel lǧameɛ, neɣ anda nniḍen, anda nniḍen, yezmer, ncallah, s-is ad d-yessers iman-is ttwab, ur ttfakkan ara tussna, ad yessenfeɛ yis medden akk da. Mi ttwaxer s ccerṭ, mi d bab n tussna-agi, ad yili d lɛebd mumen. Ad yili d ineslem, mačči, axaṭer tussna-agi ur tḥudd ara tilisa-ines ar lɛibad lmumnin. Mi ẓriɣ lɛebd, wacemma kan lɛebd, axaṭer ḥaca ayen istenfɛen. La wayeḍ yexdem s tussna-ines, la ssebba, ur la bombe atomique. Wagi mačči d tussna inefɛen. Yellan tussna nniḍen, istenfɛen s lɣaci, ssasen ttwab. Yerna acimi ad t-ikafeḥ Sidi Ṛebbi am umezwaru, isebbel cci-ines, wagi sin isebbel tidi-ines, tessehher, tessehher, ami yewweḍ isekker-d, yewweḍ ar lḥedd-is i tussna, ixdem lḥaǧa, istenfɛen akk lɣaci. Yeɛni mačči ḥaca ccerɛit kan, ur ttbeddad ara lḥedd ccerɛit, xaṭer ḥetta timsal n ddunit akk i ṭṭɛen testefɛen, ḥaǧa n ṭṭib neɣ ḥaǧa nniḍen, ayen anda testefɛen lɣaci, yesnufa-t-id, ad iqqim ayen-nni itteddu jmiɛ win istenfɛen s wayen i d-yesnufa akkenni s ubrid n tussna, ttwab-is akken yettlaḥaq ar daxel uẓekka, walaw wwḍ leɛfu Ṛebbi. Wis tlata, ṣṣenf wis tlata, d أو ولد صالح يدعو له. Wagi d dderya iṣelḥen, i iweqmen, i yelḥan deg ubrid n ṭṭaɛa, yettwarebban, ttrebga tanaṣlit. Tikwal yeɛreq-aɣ wawal, kan d-nini, walakin tanaṣlit ar ɣur-neɣ, tajaddit ar ɣur-neɣ, tin d ttrebga, ttrebga iṣeḥḥan i d-yenǧer ubrid n tneslemt iṣeḥḥan. Lejdud-nneɣ, wayagi ad ṭṭfen ḥerṣen walu, ur ɣran ara, ur slemden ara, ur tt-id-ḥudden ara, walakin rebban-d dderya-nsen ttrebga i d-iban mbeɛd, lfakya-ines tban-d mbeɛd. Yiwen ad yesher ɣef mmi-s, ad iɛeṣṣer ɣef mmi-s, ad iṣerref ɣef mmi-s, ad yeǧǧ iman-is i laẓ, ad yeǧǧ iman-is ɛeryan, bac ad yessufeɣ mmi-s-nni, ad yessaweḍ anda ay yenfeɛ iman-is, ad yenfeɛ tamurt-is, ad yenfeɛ ddin-is. Wagi d lmukafa'a i baba-s. Baba-s-agi i yenɛettaben fell-as, ma d yemma-s i yenɛettaben fell-as, ncallah ttwab n wagi leqraya-agi, ṣṣalaḥ-agi, lfalaḥ-agi tesɛa, ncallah ad s-id-ilḥeq بإذن الله سبحانه وتعالى. Wagi, ṣṣenf-agi, yal yiwen deg-neɣ yezmer ad yili deg-s, yezmer ad t-ilaḥ. Ɣef wayenni, win i iɛettben, ncallah ussan-agi d ussan n Racid, ncallah, wigi yellan akk dagi, ncallah ad t-id-tawi. Yerna Tizi Uzzu, ncallah, c'est la huitième fois. Tikkelt-agi, c'est la huitième fois. Akken i yeḍra i sixième, yeḍra i le BEM, ncallah, même le bac, ncallah, nedɛu Sidi Ṛebbi subḥanahu, nessaram mliḥ, ula d aseggas-agi, tikkelt tis tmanya, ad teffeɣ Tizi Uzzu d tamezwarut, tecbeḥ tmurt-agi n lǧiha-agi, yerna d tagi, udem yeṭṭerḍiqen, belli nejmeɛ kullec, am akken i d-nejmeɛ leǧwameɛ, leǧwameɛ nesɛa tura, nesɛa Ccix Racid, ki ǧǧan 861, tura balak qerreb 900, i tmurt n Lezzayer, ulac lwilaya i yesɛan 900. Ncallah, nnas, ncallah, ur ttɛeṭṭil ara, ur ttaweḍ ara 2020, ama nɣerreq 1000 lǧameɛ. Akken i qqaren 1000 tqubbtin, nekkni 1000 lǧameɛ i nesɛa, ɣur-neɣ Tizi Uzzu, yerna d afeggan belli tamurt-agi mazal-itt teṭṭef ljaddit, mazal-itt teṭṭef tinaṣlit, yerna ayen i heddren akka fell-as, Hada iḍerru akk i tmura nniḍen, walakin abaraki-agi i d-rran tuṭṭucin-nsen, i d-rran isliyusen ar lǧiha-agi-nneɣ, d ayen ur ttqeṭṭɛen ara i lekdeb, u ma d akken, ncallah, akken i tarwa-agi i d-ittawin nnatiǧa lɛali, ta, ǧwameɛ-nni ad ɛemren s lxir, ad ɛemren tussna, ad ḥyun tajaddit. Timɛemmrin zik, xir ay tmurt n Leqbayel, iruḥ 60 temɛemmrin. 60 temɛemmrin xedmen listiɛmar, yerna ulac timɛemmrin ihudden listiɛmar am tigi n tmurt n Leqbayel. Ad nefk kan lmital, timɛemmrin n Sidi Ɛebderreḥman hudden-tt xaṭer ffɣen-d imjahidin, ruḥen ar Tunes, ruḥen ar dihin, hudden-tt xaṭer ẓran d acu i d-yetteffɣen dinna, ayen i d-yetteffɣen deg yimjahden akked ccuhada yemmuten, ncallah taɛala. Kan akka i nessemɣar deg yimsiɣar n ass-agi, ncallah, d lɛid aseɛdi, d lɛid amerbuḥ. Wallah, ass-agi, tameslayt-agi d ssaɛya, ssaɛya. Zakat lfiṭr, iferḍ-itt-id Sidi Ṛebbi s wakken d-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, طهرة للصائم وطعمة للفقير المسكين. Allah subḥanahu wa taɛala i tt-id-ifreḍ d asizdeg i Remḍan-nneɣ, xaṭer i Remḍan-nneɣ akken necceḍ cwiya. Gar ciṭuḥ d waṭas. Meɛna mačči akken ad ikemmel ttwab n Remḍan, ttwab n Remḍan, إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. Ttwab d ameqqran. Meɛna ḥetta yefka-yaɣ tagnit nniḍen, une autre chance, فرصة ثانية, belli ad nawi ttwab ikemlen. Ɣef wayen i s-nna s lɛid, lǧayza lkubra s lɛid. Lǧayza, arraz ameqqran, ass n lɛid. Maca d awa lǧayza-nni, yerna-yaɣ-id lfurṣa-agi, zakat lfiṭr, طهرة للصائم, d asizdeg, asizdeg. Amsuḍu ad yawi ttwab ikemlen, وطعمة للفقراء والمساكين. Walakin nehder kan s tin leɛqel d lmeɛqul, ay atmaten. Zik nesla i ṛṛadyu, yenna-k ad tmeɛreḍ i cinquième étage, kan tḥabbit bâtiment, aseggas-agi d awren n yirden, ulac ayen nniḍen. Yerna wellah ila ma tebɣa ad tṣum. Qqim ass n lɛid jmaɛ, kan akken d-iqenṭaren, mɛa lxir, ur tɛegged, ur tefriḥ am netta am wiyaḍ. Madam llan imusnawen, akked ur tt-id-tessenna Ɛumar ben Ɛebdelɛaziz, u Limam Lbuxari, ṣaḥib Ṣaḥiḥ Lbuxari, أصح كتاب بعد كتاب الله. Limam Abu Ḥanifa Nnuɛman, nnan d adrim i yezwaren i yettḥeqqiqen lmaqasid n ccariɛa. Ad netta s lɛid anagar tickas anagar taẓallit n lɛid, ccix, ma yiwen, ur d-nniɣ ara yif-ken, ur d-nniɣ ara ulac deg-s, walakin lmenfaɛa, maqasid ccariɛa, ttwaḥeqqeq ckaḥ d-itteffɣen d iṣurdiyen. Parce que ass n lɛid, arraw imelliẓen ad ḥezben, ma d wiyaḍ, ad rsen mliḥ, ad ṛwun tacriḥt, ad ferḥen, ad labas. Ur nelli ara yiwet twacult, neɣ yiwet tmettit, ma nxeddem akka-agi. Yeɛni ḥetta ssufeɣ, qbel lɛid, tikwal yelzem. Bac ad tefkeḍ tagnit i win yeḥwaǧen akken ad yejmeɛ, ad d-ijmeɛ lǧiha, ad d-ijmeɛ lḥal, yexḍa am netta, ass n lɛid ad iḥulfu iman-is am akken, am netta, am lmumin. Yak aql-aɣ d tawelt. إنما المؤمنون إخوة. Aql-aɣ d yiwet twacult. Ulac ayen ixuṣṣen wagi, ad ilḥeq wayen ur nettḥuss ara. Ɣef wayen-nni, asumer-agi, ḥetta wagi من ناحية الاجتهاد الشرعي, إلا كان خالف الآراء، رأي الحاكم. الحاكم هو المرجح. من خالف، ayen i yextar, اختيارات الحاكم هي المرجحة. Ɣef wayen-nni, إذا كان الحاكم إلا سوبر. ماشي طاعة الحاكم i temsalt akk i tagini ass-a, xaṭer ur yeɛjib ṛṛay-agi. Ur teqqar ara ṛṛay yebṭel, walakin netta d awid iqqar ṛṛay-iw yebṭel. Xaṭer widak i ma heddren, ulac, akken ma suffɣeɣ-tt tiẓurdi, yebṭel lfeṭṭa-inek. Wagi d lekdeb. Wagi d lekdeb-nni ameqqran, cka d-yini yebṭel, xaṭer tamsalt n lqabul d libṭal, fus n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala i tella. Am ass-nni n lǧemɛa, taẓallit i kan tebṭel, wala kečč ad axdem ǧahennam, ad Ṛebbi k-yessiddi. Ufan tkuḍ Ṛebbi ad yessiddi. Netta i yettṛancin akka neɣ akka. Ma tuɣaleḍ d Ṛebbi, ḥṣu d acu k-yettraǧu, tkecmeḍ di ccirk-nni, abeɛbuɛ ameqqran, tkecmeḍ iman-ik yir targa, yir ifri, gar Ṛebbi-s. Ɣef wayen ay atmaten, lmunaqaca-nni kul aseggas tuɣal tesseɛyat, wellah ar tesseɛyat. Yerna iban, lḥeqq iban deg wayagi-nni, walakin aɣ-yehdu Ṛebbi ɣef waytmaten-nneɣ. Muhim, Racid, ncallah ur ttɛeṭṭil ara, ad d-tikkelt ad nemlil, u ad nkemmel deg wayen i d-nebda, lɛid aseɛdi. تقبل الله منا ومنكم وغفر الله لي ولكم. Ncallah d Remḍan amerbuḥ, aɣ-yeǧǧ nekkni nesɛa akken, iḥubb Ṛebbi lḥeṛas. Llan dagi, imam dagi, Ccix Racid Aɣurek, Ḥaǧ Ɛli. Illa yettẓallan Ḥaǧ Ɛli, ad yesbes ulac. Iqabel Ḥsan, wa iɣib, wa yesseḥḍer, anwa illa. Ncallah Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala aɣ-yesseḥḍer, mačči Remḍan kan, aṭas n Remḍanat, ncallah ad yesɛu lfaṛes, ncallah ad neffeɣ i Remḍan-agi, nbeddel cwiya, ḥetta ma necceḍ cwiya, ad nbeddel cwiya ṛṛay, ad nuɣal d imaynuten, d ijdiden, yerna d ayen i yettaken udem icebḥen i tneslemt akked lislam. أقول قولي هذا وأستغفر الله ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. كان هذا الدرس القيم من طرف الأستاذ محمد إدريس الصايب، صاحب حصة الشرعية المعروفة في القناة الرابعة، وإطار بوزارة الشؤون الدينية والأوقاف، جزاه الله عز وجل عنا كل خير. وأنا بدوري أمامكم ألح عليه، على الأقل باش ياخذ واحد الدرس جمعة في الشهر، يعني يجي يزورنا، مرحبا به، راه بيته وراه في وسط عائلته. كما قلت سبق، جاب هذه الربوع بقوافل علمية، إنسان نشهد عليه أمام الله عز وجل ولا نزكي عليه أحدا، بإخلاصه وبتواضعه وبحنانه مع جميع الناس. جزاه الله عز وجل كل خير. عندنا يا جماعة اللي ورانا ليلة تاع 26، يعني 27 عشية، عندنا تكريم حفظة القرآن الكريم في هذا المسجد. يعني مديرية الشؤون الدينية تحت رعاية تاع السيد المسؤول الأول عن هذه الولاية وهو السيد الوالي حفظه الله. عندنا تكريم تاع الطلبة تاع الزوايا تاع المساجد، إن شاء الله في حفل بهيج إيماني نوراني في المساء. ماذا بكم تجيو تشرفونا، تكونوا حاضرين وتجيو شوية بكري على 9 تكونوا هنا. إذا كان العجايز تاعنا يا جماعة تيمارين لنا، كل وحدة كيف الزيتون تجمع على الأقل لتر تاع الزيت، تقول هذه تاع تيمعمر، هذه تاع الزاوية. يعطيو الصياغة تاعهم باش يقراو الطلبة القرآن الكريم. حنا ما نديرو والو، حنا نجيو برك العشية نشجعو الطلبة هادو، ندعيو لهم، نحضرو. حضروا، يكونوا معاهم باش يفرحوا، هادو هم حملة كتاب الله عز وجل. هذا الأمر الأول. الأمر الثاني، كما قال السيد المدير، زكاة الفطر هي 10000، وزارة الشؤون الدينية والأوقاف حددت قيمة زكاة الفطر 10000، وتحقيقا للمصلحة تخرج نقدا، تخرج نقدا. عندنا كما جرت العادة صندوق الزكاة، أو هنا ماذا بكم يعني تخرجوها كامل اليوم العشية حتى الغدوة، باش تكون عندنا الفرصة نوصلوها للمستحقين. صدقوني والله العظيم، الزكاة تاع تيزي وزو غير لحقت لباتنة، غير كاين فقراء رانا نعطيوها يروحوا لباتنة. والبارح جا واحد صلى معايا التراويح، والله غير جا خصيصا باش يدي الزكاة هنا ويروح لباتنة يا جماعة. العام اللي فات جمعنا أكثر من 30 مليون، 35 مليون هكذا، وزعناها على الفقراء والمساكين. كذلك السنة إن شاء الله غدوة العشية نفتحوا الصندوق باش نهار الأحد الصباح، والزكاة هذه تروح كامل. أجركم على الله، ما تنساوش خرجوها. هكذا أفتى العلماء، علماء الجزائر، بجوازها نقدا وبإخراجها. الإمام أبو حنيفة قال يجوز إخراجها في نصف تاع رمضان، 15 يوم تاع رمضان. صافي 10000، عاونونا، خرجوا الزكاة تاعكم من اليوم باش إن شاء الله نوصلوها للفقراء والمساكين. بارك الله فيكم، ربي يتقبل. والسلام عليكم.